はい、ここからはですね、コーヒーブレイクの後ということでパート2ということで始めていきたいと思います。若林さんお願いいたします。お願いします。ちょうど今ブレイクの間にですね、いろいろとお客さんからお客さんがチャットのメンバーからですね、質問なんかが来ておりますので、ちょっとご紹介したいと思います。So we have the questions from the Prime007 moderator. Thank you. We have he says, how popular are the mecha-based anime?Mr.S. ですね、日本でいろんなアニメがありますけど、メカ、いわゆる機械ものをですね、ベースにしたアニメというのはどのぐらいポピュラーなんでしょうかという質問があるんですけどね。ちょっと難しい質問やな。難しいですね。難しい質問やな。どのぐらいっていうのはね、その数字がね、出すのは難しいと思うんですけど。日本の制作しているアニメーションに限って言うと、分類した時に SF アニメっていうのがありますよね、もう SF アニメイコールメカモノっていうイメージあるですよね、もう本当ロボットが出てきてっていうのがほとんどで、本格的な、キャプテンフューチャーとかレンズマンとかありますけど、キャプテンフューチャー懐かしいありますけど、それほどメジャーではなく、海外のもんですよね、もともとキャプテンフューチャー原作は、ね、でも日本でアニメーション化されてるんで、SF アニメにはなるんですけど、日本では SF アニメって言ったらなんかスーパーロボットとかが出てきますね、っていうイメージですね。それぐらい比重をかなり取ってるんじゃないですかね。そうだね。Okay, I asked the questions to the Mr. Wakafuji, and we don't have the those kind of statistics and anything to to compare that which one is popular, but many of the science fiction animation, Japanese animation based on the science fiction, major mainstreams almost, and then many. We used to have the like a Captain Futures or Lensman animations, which are obviously it's not from Japan actually. The original story comes from the other countries, but we created animations. But those are very kind of science fictions, yes, but still we don't see the robots in that stories. Okay, and so when we say mecha-based animations here in Japan, you are talking about we can say, I think, the robot, the Megazord, and these are the very popular ones. We still have many of them. 現在もやっぱロボットアニメという、ロボットアニメっていうジャンルが一つあるように思いますね。もうできてて。そうですかね。違うんですか？ない違うんだって。確かに SF ロボットアニメーションって言いますよね。それぐらいロボット好き。なぜ日本に戦闘機を開発させてくれないかっていうのがあって。深いね。全部輸入じゃないですか。そうですね。言われてみれば日本独自に作ったものはないですね。例えばね、アメリカあたりが日本に任せるからって開発させてもいいような気がするじゃないですか。それだけの技術力はあるでしょう。あるでしょう。で実際はその武器の輸出が日本禁止されてるからいろいろな事情あるんでしょうけど、笑い話として変形させるからだ日本に作らせると戦闘機を変形させるだろうっていう、ガチャンガチャンガチャンって、それだけの技術も多分作っちゃうだろうって日本は。なんかありえそうな感じがする、っていう笑い話があるぐらい日本のお家芸ですよね。もうね、確かにね。It's a serious talk, okay, here. In Japan, we after the World War II, we really have not produced any fighter jets. Okay, when we have the self-defense force, which is Jietai, and we have the fighter jet, but all of them are imported from the United States. So yes, Japanese law says that we are not supposed to make that any weapons, including a fighter jet. And so there are many ways to say that seriously, right? But it's a rumor says that no way for the Japans to create those fighter jets, because
if you allow them, they will just transform it. Okay, they will transform. They make that jets to the transform to the robot, and so that's not gonna happen. It's kind of dangerous too. Okay, すごいねそれ。でも日本がロボットコンテストに出してるやつで、はい、こうちゃんとこう合成した皮というか、はい、人の皮膚があって、こう寿司を握るロボットっていうのを出してるんですよ。これかなり難しいらしいですよ。ギュッとやったらご飯粒潰れちゃうし、微妙なね、はい、感覚でちゃんとこう米粒を認識してネタを乗せて出すらしいんですよ。でもちょっと怖いな。そんなそれでこう映像が残ってるんですよ。それをまたうまそうに食べるんですけど、これは、うまそうに寿司を食べる人間のロボットじゃないのかっていうね。それもそっちもどっちがロボットだっていうどっちがロボットだっていうね。で結構コメントがついてて、結局まあ寿司を握るそのもちろんね映ってる腕がロボットなんですけど、食べてるのは人間なんで、でもどっちか分かんないっていうぐらい日本のロボットの技術はそこまでいっちゃってるみたいですね。See, when it comes to the creation of the robots, I think Japan has the many quite good technology that we have, and one of the YouTube, I believe the videos that he saw was the the sushi maker making robots that the both hands that grab those sushi, sour soaked sushi here. And then create the sushi, the robot hands, these robot arms create that, and that was it's not very it is not I think this is just a kind of model and then nothing to do with the merchandise or anything like that. I don't think they're going to sell it, but by looking at those videos, the robots, the skin was man-made. The hand, all the both arms, manipulators, handmade, and then the sushi was just perfectly okay, and then people are just enjoying eating that. That was just only the demonstration videos, but it's hard to tell nowadays, who is robot or not. Okay, could be. ひょっとしたら若林さんも今日はロボットかもしれませんね。いやだからまた細胞の技術も日本が今、最先端をいってるわけじゃないですか。まあまあいろいろ問題はあるけど、だから本当にね、ショッカーの改造人間ってできるかもしれませんね。ありえるね。はい、難しいところは本当に内臓を生かして。うわ怖い。Yeah, so when we are talking about cyborgs, okay? Yeah, so seems that we have here in Japan we can create pretty much of the man-made human being, which is cyborgs, and then maybe if something went wrong, we probably have the evil organization called Shocker in the future, and then maybe creating one of those Kamen Riders.ひょっとしたら仮面ライダー生まれるかもしれないですね。マジな、でもマジな話ですね。いやもうできてて、できてる。実際は本当のやつが演じてたりしたら笑いますよね。今回の映画は本物だぜとかいう予告があって、それ本当すごすぎ。いやでも僕らが知らないところでは、もうでもいろんな研究やってるでしょうね。はい、いろんな噂出てますよね。ゾウリムシでしたっけ。ゾウリムシが細胞分裂でどんどん増えていくじゃないですか、でいつまでも元も生きてるわけなんですよ。あれはお互いがなんかすごい電気を流し合って、細胞を活性化させるらしいんですよ。吹けないの？ある程度の電圧の電気を浴びると、老化が止まるらしいんですよ。うわすごい。でもうすでにできてて、日本の某有名女優さん何人かは、もうその治療を受けてるっていう。サイボーグじゃないですかそれって。で電気治療でもう年取らないように。はい。いるじゃないですか日本の女優さんで何人か年を取らない。最近よく話題になる美魔女。これ。本当かな。そうフルネームで言うとまずさゆりちゃんとか。さゆりちゃん。年取らないですか。年取らない。あれはなんかある島に出向いてそこでその電気治療を受けててみたいな変な噂が流れてるぐらい。マジですか。
it's just a rumor here in Japan, but the kind of, anti-aging technology is already, maybe anti-aging technology has been produced here in Japan, because that, we have so many, so much technologies that can implement into the human bodies, right? And so it could be the Kamen Rider is the real one, maybe in the future, or maybe we already exist in one, maybe, I don't know. And but it's very interesting when we look at the some of the beautiful actresses in elderlies. Okay, we see some of the actress who is supposed to be late 70s or could be 70s or 60s, 70s. They look beautiful. They don't age. And we are talking about maybe they're using one of the anti-aging technologies. Maybe when they have a chance, visit the small, isolated, small islands, and then they have the special organizations to not the shocker, I guess. I hope so. I hope not. But they put that kind of operations on those beautiful actresses. はい、あと高速で動いてると老化現象が抑えられるんですよね。なんかあれですね。アインシュタインですよね。そうそう双子の姉妹で一人はなんか上空をすごい聞いたことある、はい、それで老化現象が止まってて双子で同じ時に生まれたのに一歩は若いまんまとかなんかそんなもん噂になってますよね。なんかいろんなことが解明されていくんじゃないですか。もう細胞レベルで今やってますから。Yeah, I think that we heard that the news that actually one of the twins and then one of the sister get on their jet and she flies a lot. Maybe that's her job maybe. And then her sister, another sister, who is actually lives in on the earth, of course. And then when they spend the same time, they are exact twins. And then because of the sister, the elder sister, travels around by the airplanes all the times. And then the time that they are spending is a little bit different. And the time, the elder sister, the flying with the jet, actually her aging stopped. And then that's something we are kind of finding out so many things here. So それはちょっとね。でもそういうのを考えてるとワクワクしてきます、ね。Yeah, when we think about that, anti-aging and then cyborgs and then maybe changing that our skins or something, that's very much like a tokusatsu or science fictions. だからタキが本当の改造人間仮面ライダーになる日は近いかもしれませんね。Remember the Taki from the Kamen Rider Ichigo, and then he's a human being, but he's a good friend of the Kamen Riders, right? Ichigo, Nigo, and V3. And maybe in the future, the Taki will be able to have that kind of special operation on him and then do that Kamen Rider Taki. Yeah. Maybe in the future. であとライダーマンがね中途半端だけど本当の改造人間にしてやりたいですよね。半分人間なんで彼だけ年取っていっちゃいますよね。そうですね。Actually, the Rider Man is the he is yes he's a Kamen Rider force, but his operation Kaizog operation was somewhat not completed, I guess. Okay, ここだけね。Only the I guess he's just a human being with all the machines. Maybe he needs some more anti-aging operations. だからアメリカでは優秀な警官がね、瀕死の重傷を負うとロボコップで蘇りますけど、日本の警察官はライダーマンで蘇らせるんですよね。口元出てるし。いいね。いや、良くないのかもしれないけど、わかんない。倫理的に問題があるかもしれないけど。we know that. We know that in the United States that, once the policeman was hurt and injured badly,
severe damage, and then he can choose to be the RoboCop. That's what something we heard, right? So maybe he just made a joke that here in Japan, Japanese policemen, when whoever they are, that they when they were severely damaged, and when he was have a choice, maybe he can become an operation and have an operation and become the Rider Man, right? そうね、似てますよね。ライダーマンとロボコップと似てますよね。似てる。うん。口出てるし。まあライダーマンの方が勝ってるのは。ロープアームとか、アタッチメントがあるから。Maybe Riderman has the more, better because he has attachment, maybe. I don't know. Okay. Alright. Their mask. Okay. 超ロボット。Okay. So we have the questions, and so, 超ロボット。Robots are going to take over the world. ロボットがひょっとした世界を取ってしまうかもしれないと。まあ、それはどうかな。All Kamen Riders are beautiful women under their mask. よくわからない、それは。何を言ってるのかわからない。I don't understand what you're talking about. But, ね、ということで、まあ、今日、せっかくこれ持ってきていただいたの改造人間の頭がありますので、ちょっとご紹介したいですけど、これは仮面ライダー V3。そうですね。はい。どういう状態なんですか？ある意味一番優れたライダーかもしれませんね。ああ、よく言われますね。なんかね、力と技と。力と技の。はい。ね。Yeah, just talking about the Kamen Rider V3, maybe he is probably the most well balanced Kamen Rider ever because all the combination of the Kamen Rider Ichigo, which comes with the techniques, and also Kamen Rider Nigo, which comes with the power. And then he was born, gaining both of their merit. 子供心に帰っていると、セイカさんは、歴代ライダーの中のどのライダーに自分を改造してほしいですか？ Oh, that's a good. I got the question from him. Okay, 皆さんも。Yeah, maybe you too. Which Kamen Rider you wants to be if you had to ever have to have the operations? Okay, which Kamen Rider would you like to be if you have to make a choice to survive, to live on, and which one would you choose? You just write it up, okay? All right. I will answer my questions. I will answer my answer. 僕の場合はですね、なんだろう、改造人間ですよね、やっぱりね。いわゆる平成じゃないですからね。どうしても生き残って。いや、平成もいいです、ね。平成もいいの？はい、平成もいいの？平成でもやっぱりなんか昭和にちょうどこだわりがありますね。はい、うん。そうなるとやっぱり1号かな。やっぱ憧れが強いのもあるし、でも辛そうだな。なんかいろんな意味で。1号暗いんですよね。暗い。確かに。いつも思い悩んでるでしょ。そうか。やめときましょう。やめました。Okay? No more 1号。Okay? だってストロンガーなんか自分の意思で改造されたから、強っ。なんか気持ちが強そうじゃないですか。めちゃめちゃ生意気ですよね。俺はなりたくてなったんやみたいな。やっぱり平成にしときます。あっさりと。平成も。空がですか？空が。体の中にベルトが入ってますからね。そんなこと言わないでくださいよ。もう隆起だけは嫌ですよね。なった途端に命狙われそうじゃないですか。そうかそうか。他のライダーだということで命を狙われるから。そう。まあ嫌ですよね。そうだね。どうなんですか？ファイズも暗い世界で生きるとかどうなんだろうな。まあなんかでも旅をしてるイメージがライダーにはあるんで、僕の場合も旅好きですから、やっぱまあみんな旅はしてるんでしょうけどね、空河あたりはなんかこうストンときますね。なんかね、でもなんかすぐに収入が底つきそうですよね。そこも考えなきゃいけないのか。どうやって食べていくかですよね。いや、それ大事なことですよね。旅ったってね。ちょっと空河やめとこうかな。もうどれでもいいやみたいな状態。そうなるとですね、本当に難しいですよね。そうですね。Did you decide that you were Kamen Riders? My choice was first the Kamen Rider Ichigo,
But he says that Ichigo is kind of dark, right? And then kind of he always worried with the so much responsibility, right? So I just quit, okay? And I said, never for the Rider Man, but for the Kamen Rider Kuga, maybe for the Heisei one, maybe he loves the traveling around. I love the traveling around. And then he says that, traveling around is fun, but where would you get the fund, the money, the budget, right? Being a hero, yeah, that's something that everybody looks for, but where do they get the money? How do they live? That's the question. I don't know which Kamen Rider I want to be. どの仮面ライダーになるのかもう分かんなくなっちゃったよ。いや僕はもうはっきりしてます。何ですか、赤嶺さん。僕はさっき言ってたライダーマンですよ。なぜ？就職もできそうだし、人生もちゃんと送れそうじゃないですか。ああ、なるほど。だってできそうだし。そう。それとね、あともう一つは。スーパーワンとか変身ポーズが複雑で、しばらく変身してないとあれどうやったっけって忘れそうやけどライダーマンはライダーマンやーってヘルメットかぶるだけで変身できるから今後の老後のことを考えるとそうだってライダーほどの能力を用いることって普段の生活にないからライダーマンぐらいあればちょうどいいのか十分でなるほどうまいな役立つと思うんですよね世間に Yeah, I didn't have that kind of perspective, okay? But he chose to be the rider man. There's a reason because that he probably the only the rider can adapt to the human world. Maybe he can have the job. Maybe he can get married. Maybe he won't forget how to transform because only the way that he does the transformation is the なんて言うんだっけライダーマンやライダーマンやってライダーマンやですかOkay, so the wearing the helmet is that's only he does, right? But think about that, when you get like aged, like a 70s or 80s, would you remember that how to transform take a good example like a Super One. Do you remember how the Superman transforms? Oh, you trying to そうあれ忘れちゃったよ Oh my god, I forgot. That could happen too. So maybe Rider Man is probably the best shot, huh? Well, 勇気なんかカード忘れたら変身できないでしょカード忘れるねだ近所の子供がなんか遊戯王かなんかのカードと一緒になっててどれだよみたいな違うものに変身しちゃうKamen Rider Ryuki, no, because there's two reasons. One, if you choose the Kamen Rider Ryuki and then right after you transform into him, you will be chased after the other riders, okay? They will try to kill you. Second, and then because the Kamen Rider Ryuki transform with the cards, and if you ever forgot your cards, and you probably have to look for the the children's around your neighborhood and then come on just show me that grab and then show me the cards and then see that and the Yu-Gi-Oh card Pokemon cards and then Gamba Rider cards that would be very very miserable. Okay. そうただライダーマンになるには、なんか下げすみの目があるじゃないですかかっこ悪い下げすみの目ってそうかその彼を見る目がねそうかっこ悪いよね能力低いよねとかそれさえ耐えれば中途半端だからところかなそれさえ耐えればライダーマンが一番ねなるほどね本当に不思議な話ですけど、1号とか、V3 とか、絶対その機能性を追求して、もう子供が作れる体にはなくなってると思うんですよ。もう無理でしょうね、ライダーマンはもしかしたらあるいや何があるのか分からないありそうでしょいやありそう、あるじゃあまあOkay かなとSo transform into the Rider Man could save you some your functions to have love with your girlfriend and maybe you have kids in the future maybe. But when you think about the Kamen Rider Ichigo and V3 or other Kamen Riders or Showa Riders, they probably don't have that very important parts.
right? Okay, maybe that. I don't think they have that. No way, because they are cyborgs. Okay, so that's very hard for them. Yes, yeah, but maybe Riderman has better chance, even though that he's not strong enough, but it's good enough for the everyday life, right? まあ毎日の生活にはライダーマンぐらいが絶対いいですよね。絶対いいんだって。ちょっと隣の人がエアコンの穴開けてくれけ行ってくるわってドリルアームにしてガーッと開けて小遣いぐらいもらって帰ったりとか。すごく便利ね。便利ですよ。ライダーパンチだったら絶対壊しちゃうからね。そう。力ありすぎですよ。はいはい。there's a reason, some reason the Kamen Rider, Riderman has a benefit. Because he probably has, everyday life, you won't fight the shockers or evil organizations. But when you have the everyday life, like I would say, your neighbors asking, knock on your door, and then, hey, could you help me out with our air conditions? And then we used to make a hole here on our walls. Okay, and then you go, oh yeah, no problem. And you go there and just change you change the arm to the drill and just boom, and then make a big hole there. And then you're probably going to get some money from the neighbors. That's a good payment. And you still have a chance to spend that everyday normal life like that. Okay? そう言われてみればそうですね。便利ですよね。便利でしょう。めちゃめちゃ便利じゃないですか。Very useful hands. Yeah. そう。もうね、そういうのを考えてると、すごく楽しいし、こう違う世界が広がってきますよね。面白い。また子供の時にサンダーバードで乗るとしたらっていうんで、5号だけは絶対嫌だと。宇宙で一人っきりで。そうか、そうだった。と思ったけど、この年になると5号最高ですよね。危ない場所にも行かず。そう。で時間があるから、DVD 見たりとか本読んだりとか。静かなとこで自由に暮らせて大変です。どこやらの国で救助詐欺が出てますよっていうだけで自分は救助にも行かなくていいし、そうだね。午後勤務が一番今はいいと思います。世界中の盗み聞きやってますからね。そうそれ今話題の個人情報もクソもないですよね。ないです。はい。So the Thunderbird. Okay, when you think about the Thunderbird, and then I know as a child I remember that program. It's wonderful programs. And then they have machines, beautiful, wonderful machine from 1 to 5. Okay, if you are familiar with that, number 5 is the space stations. Okay, number 5. And then where would you choose? Which machines to choose to use it? And then his choice when he was younger, he wants to get the other machines, but no to the number 5 space station. Kind of boring work, but when he become his age, he probably thinks that number 5, the space station, is probably the best job because he doesn't have to go to the disaster locations. He stayed on the space stations all the times, listen to the SOS signs, and when he has chance, watching the DVDs and then spend just quiet space. You have plenty of time and space. Okay, so 確かに言われてみればそうですね。5号いいですよね。5号いいかもしれない。同じ給料だったら5号です。もうやめましょうよ。ね、なんかね、給料とかさ、なんか、僕はヒーローの話がなんかすごい遠くのとこに飛んでて、いや、ものすごい近くに来ちゃったから。いや、でもね、そういうことを考えてると、なんか一人でニヤニヤしちゃうんですよね。しちゃうよね。確かにね。思っちゃう。ただ、本当切実に思うのは、昨日韓国の旅客船が、ね、ありましたね。あんなもね、いつも思うんですよ、聞いたら。4号があればなと。ああ、そうだね。国際救助隊こそね。欲しいね。本当に欲しいですよね。あったらいいのにね。ねえ。でもあれ、私立でしょ。私立でしょ。そうか。そんな金持ち、今、地球全体が不景気ですからね。そうだね。でも4号があったら助かってます。4号って何でしたっけ？水中のやつか。ああ、そうか。水中溶接機とかも持ってるんで。ね、なんとかなったかもしれないですね。Yeah, it's a serious talk, but we feel very, very sorry about the incidents and accident happening of the Korean cruiser right now.
in the ocean side. And we heard that many high school people are still missing, and it's a very sad stories. It's a continuing accident right there now. But every time we hear that the kind of very terrible accidents, we truly wish that there is an international rescue teams just like the Thunderbird. And he just commented that maybe number 4, which is a submarine type, and should help those accident these peoples why not we don't have the international rescue teams. That's the questions, and I hope that someday it could happen that, okay? もうね、そういういつかね、やっぱそういう時が平和の時が来ればね、いいんですけどね、やっぱ東北のね、津波の時にも帰ってきたウルトラマンで、シーモンスとシーゴラスの津波怪獣っていうのが出てきた時に、ウルトラマンが変身して、手を広げて津波の前に立って、ウルトラ念力で津波を返すんですよ。でもエネルギー使っちゃってそこでもうすぐエネルギー切れちゃうんですけど、で震災で津波にあった時に、あるお父さんが、子供が亡くなって「ごめん、お父さんはウルトラマンになれなかった」っていう、これね何人の人が分かったかなって思うんですけど、もう僕はすぐにね、帰ってきたウルトラマンのシーモンスとシーゴラスの話やなと思って、もう涙出そうでしたね。うわーね。Yeah, so disaster talk, but when we had those 311 when we go the Tohoku's great tsunami and earthquake incidents and the disaster, Ultraman series, one of the Ultraman series called the Ultraman Jack series, and Kaete Kita Ultramans, right? And in that one of the episode, there's the tsunami themes, and there's 2 monsters, Shigoras to Shimons. Okay, Shigoras and Shimons. Those are 2 major monsters for the makes of the tsunamis. And in that episode, the Ultraman Jack used that psychic power, ultra psychic powers to stop all the tsunamis. Okay, that was a very kind of interesting episode. And then we remember that when we watched that those episodes, but the one of the victim father who lost his son in those disaster in the Tohoku earthquake disaster, and he saw that one of the TV interviews that he was the father says that sorry, I could not be the Ultraman for you, and not too many people realized that what he was talking about, but he sensed it. Mr. Wakafuji sensed that story. He knows that story because the Ultraman used the psychic powers to stop those tsunamis in that episode. But unfortunately, the father who lost his own son in the tsunami disaster, and then he just could not save his own son, and he kind of he was very very sorry for him, sorry for the son, and that's very very sad stories. But at the same time, そういう辛いお話もやっぱり聞きますね。ヒーローの話、特に津波の時もそうだったんだけど、逆にそのヒーローが逆にできることもやっぱある、終わった後にねできることもたくさんあるんですよね。だから今度の福島行きと、その8月の東北、これはもうやりたいんですよ。厳しい現実を突きつけられてる子供もたくさんいると思うんですけど、まあね、子供ですから夢見る心だけは持ってくれないといけないんで。Yeah, and so not just only the disaster, but the heroes. Maybe Ultraman could not save that tsunamis this time. Okay, but after that tsunami incidents, and then still these toys and his collections, and still that all the Japanese heroes can visit the Fukushima area and the Tohoku area where the disaster hit. And this summer, he's going there with his collections,
and just to give that people more hope for the future, and to give the children's kind of encouragement and more futures for them. So hope that really wish that success of those special event this summer for the Mr. Wakafuji. だからもう若藤さん本当今年のね夏、もうぜひね、イベントがね成功していただけるようにもう願っておりますので、はい、頑張ってください。特にね V3 なんか両親と妹をハサミジャガーにやられて、でもう代表するライダーになってるじゃないですか。やっぱねそういう気持ちを持っててほしいですよね。その復讐の気持ちでじゃなくて、途中から復讐じゃなくなりましたね。最初は結構言ってましたけど。Yeah, we have the V3 helmets over here, and then the V3, as you probably know, that 名前は何でしたっけ？風見白。Yeah, 白風見。風見白 was the V3, and his younger sister, and his parents were killed in that episode, right? And then Hasami Jagar, which was the Destron's Kaijin, the monster, and then he killed his parents and his younger sister. And so he was more like a fired up for the revenge. But with that, corresponding with the kind of Ichigo and Nigo, and then through the fights that he experienced, he started to learn there is not just a revenge for that his fights. And I think it's very important, message there that we learn and he learned. So I think it's something that we can remember that too. で特撮のストーリーとか特にヒーローものっていうのはいろんなそのメッセージをやっぱ教えてくれてるなっていうのをいつも僕ね思うんですけどね。それがあるから長く続いてるんだと思うんですよ。そうか。あれも怪人や悪い組織との戦いに終始してたら、こんな続かないですよ。なるほどね。やっぱあの中に一貫したドラマがあるから、絶対そこだと思うんですよ。なるほどね。なるほどね。Yeah, he says that, and because of that, the Kamen Rider series and then Super Sentai series just going for longer histories now. Almost nearly this half centuries, right? Almost. And because that they can learn so long for this, because they based on something it's common, that saving the life for the saving the loved one. It's not just only the bad guy was a good guy beat the bad guys, and then it's not just that simple. There are so many lessons, so many important message as that human being in that hero stories, and that's something we love about the Tokusatsu, and I hope that we can be a part of that. Okay. 本当ねこの特撮好きだっていうだけじゃなくて、僕らもそのおもちゃを売ってるんですけど、おもちゃを売るっていうことだけの話じゃないところに僕らもやっぱり行きたいんですよね。おもちゃのストーリー、おもちゃが持っているそのメッセージ性っていうものがお客さんに伝わるかどうかっていうところも大事にしたいんですよね。よくねおもちゃ買いたいって単純にね書き込んでくる人がいらっしゃるんですけど、でもそれはまだ多分本当にはまだ分かってくれてないだろうなと思って、でいろいろねお話をすることがあるんですけどね。So, we sell, as a CSTOYS International, we sell toys. But yes, it is a business, but it's not just simply, selling toys and making money. And no, we are not, it's a very important part, but we should be more than that. And every time we sell our toys, we would like to, spread that messages that all the hero toys speak. And we are part of it, So it's people say that, collectors are collectors, Tokusatsu collectors, yeah, sure. But because we love the toys, we love collecting these toys, because we want to feel that all the hero message near us. Okay,
まあこうやってそのねいろんなそのコレクションとかいろんなものを集めていくってのは確かにその僕たちのその習性みたいなところもありますけど、でもやっぱりそういうそのなんかヒーローの気持ちというものをこう身近に感じていきたいっていうのもやっぱありますよね。なんかやっぱりね象徴なんですよね、おもちゃって。そのヒーローの映像だってのべつかまなく見れるわけでもないし、なんかね手元に置いてて、ちょっと角度変えてみたりしてもなんかこう表情があるんですよね。であるシーンを思い出したりとか。なるほどなるほど。やっぱ思い起こさせてくれるんですね。そうですね。そのおもちゃがね。大事なメッセージ、ね。まあその起爆剤はおもちゃであったり、主題歌であったりそうですね。Yeah, why do we collect all the toys? Maybe because that we wants to be those heroes. We wants to learn something more about them, and then so that's why we keep them near us. We collect them here near us, and then every time we look at them, something to tell us, and that's something maybe some important message for us. Okay. Alright, さあちょっとね、お客さんから質問もねちょっと来ておりますので、行きましょう。どんなライダーになってみたいですかというお話に対しありましたですね。ですね、そしたら、トライチェイサーさんね、トライチェイサーさんはですね、I love Cougar。So I'd like probably choose him ね、クーガーが好きなんでクーガーになりたいと思いますねと。お金の問題ね。so be careful with the financial issues, okay? で、also Kamen Rider Black GC98-98136 Kamen Rider Black になりたい。OK、そして、なんだ？Never thought about that, okay?Will convince me to Rider Man そうか、ライダーマンの、ね、話ね、だからライダーマンのそのメリットそんなこと考えたこともなかったってあ、そうですかじゃあないと思うな。あれいやでも大事なポイントですよね。やっぱりねそれはね彼らのその世代が感じるものと、やっぱりその、僕らの世代とまたねその若林さんの世代で見る現実的なところと見た時にはやっぱ視点が違いますよ。面白かったライダーマンの話は本当ねあ、そうですか。もう本当ねリアリティあるもん。思う。そして、How are the things going for the people that survived the disaster? Mr.S. そうですね。プライメックスさんからですね、その東北のその地震の後の人たちってのはその後どのように生きてらっしゃるんでしょうか。それぞれでしょうけどね、もう本当に転居した人もあるし、仮設住宅におる人もあるし、まだねたくさんの方いらっしゃるっていう話聞きますよね。親を亡くした子供たちっていうのは親戚に引き取られた子もいるだろうし、どうなんでしょうね。いろいろ大変な人生が始まってるんだと思うんですけどね。でもなんかね頑張ってほしいですね、元気でねやっぱりね、これ方言なのかな、腰くれるっていう言葉はよく腰くれる言いますね。ないよですから腰くれるって言うんですよ。腰くれるってなんでしょうね、日本僕たち普通に言うと。なんでしょうね。ひねくれる。なんかね、でもなんかこうめげてね、なんかその折れちゃってどっかが。うちこなんか芋芋ったって言います、ね。芋った。うわそれ知らない。稲に芋ち病っていうのがあって育つのをやめちゃうんですよね。育つのをやめちゃう。なるほどね。子芋ってしもてってうち子なんかは言ってますね。そうなんすか。面白いな。面白いでしょ。面白いな。距離で言うたら吉田とうち子って妹4、50キロしか離れてないけど。でもやっぱり山とか谷とかありますからね。全然違う言葉使うんですよ。Well, so after the disasters there, we understand that there are still people living in temporary houses which government made it. After the 3-4 years now, 3 years もう3年4年経ったのかな。いや震災から4年経ったんですかね。そうか2年ですかね。ごめんなさい。2年ですかね。2年ですね。はい。So 2 years and still people are living there and some people have to just move away and we still have the nuclear plant issues right there and so it's not much changed, okay, and we hear
their lifestyle has changed drastically. Some children are adapted because of their parents has been passed away, and children have to adopted by the totally different maybe relatives or something, someone else maybe. It's a hard life started, but we sincerely hope that these children and also for the adults that they won't forget about that. They won't put up the hope and hope that somehow the Tokusatsu heroes can help that some part of that their challenges. This is a challenge. もう本当にね彼らのその挑戦っていうのが今、まさに始まってるわけですけどね。ぜひもうやっぱ僕らもなんかしてあげられることがあったらねしてあげたいなと思いますね。だから今回は僕がしてあげれることはこれかなっていう気がね。特別なことはねなかなかね僕も聖華さんも日々の生活で追われてなかなかねやっぱアタッチメントつけて壁にドリル開けるような仕事やってますからね。ね。まあだからみんなできることでそうできることだろうね。無理することもないし。I think, according to him, that their lifestyle, we want to help, but something that we can do is pretty much limited, and because we have the everyday life as well. So something small, something you can do, which will count, and that's why he is going there and with his toys to display, and hope that people there enjoys that at least together with the time with these toys. はい。さあ、そして、Hero can inspire change and hope. いや、その通りですね。先ほどの質問していただきましたプライメックスさんがですね、ヒーローっていうのは人々にいろんな良いね、覚醒をさせてあげたり、インスパイアしたり、そして希望を与えていくというものですねというその通りですね。That's right. That's very true. Yes. はい。ということで、今日もですね、いろいろとまた時間あっという間に過ぎてしまいました。もう早3時。早いですね。早いね。早もう3時半ということで、もう時間の方もオーバーしちゃったんですけど。はい。で、最後にはなりましたけど、このヘルメットについてちょっとお話していきたいのでね、聞かせてください。やっぱりアトラクション用で。ですね。はい。はい、これまた飾っときますんで。やったー！Okay. Yes, and this is also the another attraction from the attraction shows, in the Kamen Rider V3 helmets, and then he's leaving this helmet in our office over here. So we'll be displaying the Kamen Rider V3. All right. So hope that you guys can come and visit us in Matsuyama and see that whole in his collections here, and I will show you around. またこれあれですね、この放送を見てる方たちが海外から松山とかにね、遊びに来られた時にはまたぜひ。そうですね。何をするんでしょう。いや本当ねぜひね、若藤コレクションはここでも楽しめますよみたいな、マップを作りたいので。いいですね。いいですね。ラーメン屋さんに置いてる分もあるし、そういうとこがね、こう回れたらね。でも美味しいものも食べれるし、そうそうそういいね。なるほどね。Interesting. Yeah, no, we were just talking about what we can do, with the his collections. When you guys come and visit Matsuyama, maybe you can visit some of his collections here, there, and over there. There are many fans of his collections, and some ramen shops display that his some rare toys, and some other shops introduced another toys. So that's kind of interesting to look around with the Wakafuji collections. Okay. いやもうぜひ行きたいですって書いてますよ。ぜひぜひ。So wants to visit Japan? Yes, please do. Okay. はい、ということで、時間も来ましたので、もう今日はその辺で終わりたいと思いますが、ありがとうございました。また今年の夏はですね、私たちもそのアメリカの方に、パワーモフィコンっていうね、ショーがありまして、で行ってまいりますので、
はい。また何かね。アメリカで、はい、青森で、はい。頑張りましょう。頑張りましょう。ということで、so, time went, fast. It's already 3:30 here in the afternoon. So I have to just finish that shows. And then we'll make sure to do that at this show same time next week, Thursday, and from 1 p.m. to 2 p.m. 3 p.m. Okay? So hope you enjoyed that today's shows as well. And then, また来週またあれですね。また貴重なそのおもちゃなんかを見せていただくとありがたいと嬉しいなと思います。Alright, and so we're going to bring that some interesting more toys or related items next week. Okay? So thank you very much, guys. And then I'll talk to you soon next week. And then soon in another shows, okay? From the CSTOYS, okay? Thank you. Alright, Hero Toys Live. And live from Matsuyama. And I have to say goodbye. See you next week. Then. Take care. Bye now. ありがとうございました。どうもありがとうございました。